Halo teman-teman, kembali lagi dengan kakak ya. Oke, kakak punya puzzle teman-teman. Wah, langsung kita rakit aja, bantu kakak ya. Let's go. Kita mulai dari yang pertama teman-teman. Oke, ada sapi teman-teman. Wih, mantul. Oke, ini yang kedua teman-teman. Selanjutnya. Wow, ada beruang teman-teman. Wih, mantap. Oke, ini yang ketiga teman-teman. Wow, ada monyet teman-teman. Wih, mantap. Oke, ini yang terakhir ya. Kira-kira apa teman-teman? Wadidaw, ada burung kakak tua. Wih, mantul.